Ini saudara, ini kira-kira burung apa ya saudara ya? Burungnya cakep ini. Ini lagi ngangkutin sarang ini burungnya. Kira-kira jenis burung apa? Ada yang tahu nggak nih burung apa nih? Dia itu kayak burung perkutut tapi dia bodinya besar ini. Ini kira-kira jenis burung apa ya? Dia lagi nyari sarang gitu, diangkutin ke sono itu, ke pohon yang tadi. Burungnya cakep.